L'amour et la mort. Un monsieur Louis d'Oronchaud. Regardez-les passer, ces couples éphémères, dans les bras l'un de l'autre, enlacés un moment, tous, avant de mêler à jamais leur poussière, font le même serment. Toujours, un mot hardi que les cieux qui vieillissent, avec étonnement entendent prononcer, et qu'osent répéter des lèvres qui pâlissent, et qui vont se glacer. Vous qui vivez si peu, pourquoi cette promesse? Qu'un élan d'espérance arrache à votre cœur, 20 défis qu'on y en vous jeter, dans l'ivresse d'un instant de bonheur. Amant, autour de vous une voix inflexible crie à tout ce qui naît. Aime et meurt ici-bas. La mort est implacable et le ciel insensible. Vous n'échapperez pas. Eh bien, puisqu'il le faut, sans trouble et sans murmure, fort de ce même amour dont vous vous enivrez, et perdu dans le sein de l'immense nature, aimez donc et mourrez. Non, non, tout n'est pas dit. Vers la beauté fragile, quand un charme invincible emporte le désir, sous le feu d'un baiser quand notre pauvre argile a frémi de plaisir. Notre serment sacré part d'une âme immortelle. C'est elle qui s'émeut quand frissonne le corps. Nous entendons sa voix et le bruit de son aile, jusque dans nos transports. Nous le répétons donc, ce mot qui fait d'envie, pâlir au firmament les astres radieux, ce mot qui joint les cœurs et devient, dès la vie, leur lien pour les cieux. Dans le ravissement d'une éternelle étreinte, ils passent entraînés, ces couples amoureux, et ne s'arrêtent pas pour jeter avec crainte un regard autour d'eux. Ils demeurent sereins quand tout s'écroule et tombe, leur espoir et leur joie et leur appui divin. Ils ne trébuchent point lorsque, contre une tombe, leurs pieds heurtent en chemin. Toi-même, quand tes bois abritent leur délire, quand tu couvres de fleurs et d'ombre leurs sentiers, nature, toi leur mère, aurais-tu ce sourire s'ils mouraient tout entiers? Sous le voile léger de la beauté mortelle, trouver l'âme qu'on cherche et qui, pour nous éclos, le temps de l'entrevoir et s'écrier, c'est elle, et la perdre aussitôt. Et la perdre à jamais. Cette seule pensée change en spectre nos yeux l'image de l'amour. Quoi? Ces vœux infinis, cette ardeur insensée, pour un être d'un jour. Et toi, serais-tu donc à ce point sans entrailles, grand Dieu qui doit d'en haut tout entendre et tout voir, que tant d'adieux navrants et tant de funérailles ne puissent t'émouvoir? Qu'à cette tombe obscure où tu nous fais descendre, tu dises « Garde-les, leurs cris sont superflus. Amèrement en vain l'on pleure sur leurs cendres, tu ne les rendras plus. » Mais non, Dieu qu'on dit bon, tu permets qu'on espère. Unir pour séparer, ce n'est point ton dessein. Tout ce qui s'est aimé, fût-ce un jour, sur la terre, va semer dans ton sein. L'éternité de l'homme, illusion, chimère, mensonge de l'amour et de l'orgueil humain. Il n'a point eu d'hier, ce fantôme éphémère. Il lui faut un demain. Pour cet éclair de vie, pour cette étincelle qui brûle une minute en vos cœurs étonnés, vous oubliez soudain la fange maternelle
et vos destins bornés. Vous échapperiez donc aux rêveurs téméraires, seul au pouvoir fatal qui détruit en créant. Quittez un tel espoir, tous les limons sont frères, en face du néant. Vous dites à la nuit qui passe dans ses voiles, j'espère voir expirer tes flambeaux. La nuit ne répond rien, mais demain ses étoiles luiront sur vos tombeaux. Vous croyez que l'amour dont l'âpre feu vous presse a réservé pour vous sa flamme et ses rayons. La fleur que vous brisez soupire avec ivresse. Nous aussi nous aimons. Heureux, vous aspirez la grande âme invisible qui remplit tout, les bois, les champs de ses ardeurs. La nature sourit, mais elle est insensible. Que lui font vos bonheurs? Elle n'a qu'un désir, la marâtre immortelle, c'est d'enfanter toujours, sans fin, sans trêve encore. Mais ravide, elle a pris l'éternité pour elle et vous laisse la mort. Toute sa prévoyance est pour ce qui va naître. Le reste est confondu dans un suprême oubli. Vous avez aimé, vous pouvez disparaître, son vœu s'est accompli. Quand un souffle d'amour traverse vos poitrines, sur des flots de bonheur vous tenant suspendus, au pied de la beauté lorsque des mains divines vous jettent éperdus. Quand, pressant sur ce cœur qui va bientôt s'éteindre, un autre objet souffrant forme vaine ici-bas, il vous semble, mortel, que vous allez étreindre l'infini dans vos bras. Ces délires sacrés, ces désirs sans mesure, déchaînés dans vos flancs comme d'ardents essaims, ces transports, c'est déjà l'humanité future qui s'agite en vos seins. Elle se dissoudra, cette argile légère, qu'ont ému un instant la joie et la douleur. Les vents vont disperser cette noble poussière qui fut jadis un cœur. Mais d'autres cœurs naîtront qui renoueront la trame de vos espoirs brisés, de vos amours éteints, perpétuant vos pleurs, vos rêves, votre flamme dans les âges lointains. Tous les êtres, formant une chaîne éternelle, se passent en courant le flambeau de l'amour. Chacun rapidement prend la torche immortelle et la rend à son tour. Aveuglé par l'éclat de sa lumière errante, vous jurez, dans la nuit où le sort vous plongea, de la tenir toujours à votre main mourante. Elle échappe déjà. Du moins, vous aurez vu luire un éclair sublime. Il aura sillonné votre vie un moment. En tombant, vous pourrez emporter dans l'abîme votre éblouissement. Et quand il régnerait au fond du ciel paisible un être sans pitié qui contemple à souffrir, si son œil éternel considère, impassible, le naître et le mourir. Sur le bord de la tombe, et sous ce regard même, qu'un mouvement d'amour soit encore votre adieu. Oui, faites voir combien l'homme est grand lorsqu'il aime, et pardonnez à Dieu. D'occuper un degré plus élevé de l'être, que pour mieux embrasser l'horreur de son destin, apparaître et mourir, n'aimer que pour transmettre un souffle qui s'éteint. Quoi, seul dans l'univers, devant toi, sous ta voûte, ciel plein d'astres mouvants, espace illimité, évanoui, perdu, sans recours et sans route, en cette immensité. Accable-le de mots, de misère, invente des tourments inconnus, des tortures sans nom. L'homme souffrira tout, hormis l'épouvante d'un pareil abandon. En ce Dieu qu'il implore, il rêve un cœur qu'il aime, source de son amour où son amour revient. Il croit dans l'infini sentir ce cœur suprême s'ouvrir au cri du sien. Qu'il se trompe, eh bien, soit que la terre glacée garde ses chairs des peaux qu'il lui livre en pleurant, mais qu'il échappe au moins à l'horrible pensée d'aimer pour le néant.